Hmasa bik ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi a kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. CBMC chungtel vialte minung tampi kan amah thangṭhat dingin tampi nan chuah caah Bawipa min ka thangṭhat. Kan dam ko si ko ahhin cun ka hin Khrihfabu te ah thawngṭha ngaihṭi dingin chuak zungzal ko hna selaw ti kha chim ka van duh. Kan nunnak ah a sunglawi tukmi cu hi bantukin i pumhṭi le Pathian thangṭhatṭi si bantukin inn kan um deuh ahhin cun kan khingkher deuh ko i curuangah cun kan dam ko si cun kan pawngkam kan unau zong sawm hna selaw Khrihfabu program siseh bantuk pumhnak ahhin tampi chuak zungzal hna si ti ka chim ka van duh. Ka chim cang bantuk ka hin kan chairman zong nih ti i pumh kan rat tikah ho caah dah na rat, ho ca dah thawngṭha na ngeih ti rak biapi tuk. A fawinak cun thawngṭha kan timi hi a ngaitu kanmah ca bak a si i midang ca ngaih si lo tikah hin kan ngaih tik zongah timhtuah bu te he zei kan ti lai, Thiang Thlarau sawm hna usih law cun hi cu amah caah ti si loin kanmah kan nunnak hrimhrim ah Pathian nih a kan chawnh i Pathian bia a si ko ti lungput ngei bu te he ngai dingin kan sawm hna i tukum zong ah hin Khrihfabu nih timhtuahnak tampi kan ngei i kan hnu thla khan ka chim cang i tukum cu thuk chinchin in kan kal kum siseh timi kha kan hnu kum ah ka chim. Cu thuk chinchin kal cu zeidah a si timi tuni ah tlawmpal te kan zoh ṭhan hna lai i kan PowerPoint khan a van kan dawi khawh cun rak kan dawi te ko u law. Tukum zong ah hin ha pastor te zong thlacamnak tampi kan ngei i ka hin ka ṭuanṭi hawi zong nih thanh ko ding si ko nain kanmah zong thlacamnak te kan rak ngei. Hmai thla lei in cun zei kan ti lai, pastor te zong thla khat chung kan chimmi zong hi i khat cang seh tiin timtuahnak kan ngei ve cang. Hi tikah mino zong a ngaitu zong nih hin timtuahnak nan ngeih ve cang hau tikah hin hmai thla lei hin cun Bible kong thla khat chung kan in chimh hna lai. Kan senior nih zeitindah Bible i a ser, ai ser ning si tiah kan cawnpiak lai. Cun ka hin kan CM pastor nih ho nih dah Bible hi ho zei bantuk inspiration te Thiang Thlarau hruainak in sermi si tiah kan cawnpiak lai. Cung ka hin kan associate pastor nih hin Pathian bia ṭhawnnak umnak kan cawnpiak lai. Kei donghnak cem ah ka hin Pathian bia a tling cang timi cawnnak kan ngei lai. Hmai thla March hin cun tikhan March, sorry, March, April ti kan kal thluahmah te lai i a si khawh nanmah zong kha kan timhcia bu te nan ra cang lai timi kha chim ka van duh i hmai thla kan chim ding zong kha thlah chia sang lai. Tukum cu a si khawh tok ten biakinn kan rat hlan tein timh bu te rat kha ka hin kan a thar in kan i a thar in kan i kalpi mi thil siseh timi kha chim ka van duh. Hello. Okay, siseh. Seh PowerPoint kha van kan dawi kho deuh lo i zei si poah ah minung kan nunnak ah hin a biapimi thil tampi um i cu lak i a biapi cemmi thil pakhat cu chunglei thukpi pil kan timi pakhat zeidah si kan ti ahcun khat le khat thilrit i chan hi rak si. Thilrit i chan hi ti thuhnak lei kal timi pakhat ai tel ve ti ka chim ka van duh. Hi tikah zumtu hi ser sawsawhmi kan si lo i ser hnawhchan kan ngei i cu ser hnawhchan lak ai tel ve mi pakhat cu carrying one's burden, ti thuhnak lei ah kal timi kha ka hin chim ka van duh i William Booth timi pa a rak um i ka hin US ah a foinak cun amah hi nan theih dingah Salvation Army timi khi nan hmu tawn maw? Thil chiah, bawmhnak chiahnak te hna, angki te hna an bawmh hna, eiding te an bawmh hna, drug addict hna an bawmh hna, vulei lei bawmhnak paoh hi cu Salvation Army ti hi tampi min ngei min si. Cu cu a ngeitu pa William Booth kha voikhat cu conference bantuk ah an rak sawm i cu lio ah cun a zawt a zawt tikah khan a rak phan kho lo i ca te tu kha a ṭial ta. Cu ca cu mi hmai ah ca a cah ta mi hna te kha an van rel i zeidah a rak i ṭial ti cun pacang khat te lawng a rak i ṭial, others timi lawng ai ṭial, a dang ti lawng, a foinak cu a dang caah ti lawng ai ṭial. A van chim duhmi cu kan nunnak hi kanmah ca si lo i midang caah nun hi si e ti bia pakhat te lawng hi a rak ṭialmi te kha tuni thazaang kan i laknak si selaw nang le kei zong hi ahin thilrit i chawng hna u si timi Bible cacang tuni ah kan i hrawm dingmi si. Galati a ngan 6 a hme 1 in 5 tiang, 10 tiang kan rel lai i ka hin kan zapi tein a dir khomi paoh cu kan dir hna lai i ka hin kan van tar ko te. Galati a ngan pakhat, a ngan 6 a hme 1 in 10 tiang si lai. Siselaw Bible ca kaumi nan van um rih i kan van i ready tikah 5 si lai, next ah khan 6 to 10 a van ra ṭhan rih lai. Sa kan zapi tein kan rel ṭi hna lai. Kan relmi Cathiang a thar in Bawipa nih thluachuah pek pek ko seh. Kan ṭhu hna lai. Mirang holh in ka van rel ta rih lai i slide khan van kan zoh te ko lo. Brothers and sisters, if someone is caught in a sin, you who live by the Spirit should restore that person gently. But watch yourself, or you may also be tempted. Carry each other's burden, and in this way you will fulfill the law of Christ. If anyone thinks they are something when they are not, they deceive themselves. Each one should test their own actions, then they can take pride in themselves alone, without comparing themselves to someone else. For each one should carry their own load. Nevertheless, the one who receives instruction in the word should share all the good things with their instructor. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reap what he sows. Whoever sows to please their flesh, from the flesh will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we not give up. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Thlacam hna usih. Bawipa tuni caan zongah ka hin na biakinn thiang ah kan phan ṭhan i ka hin Galati sin na bia Paul nih a kuatmi Bawipa cawnpiak ṭhan ding kan si. Minung sinak in kan chim tikah na bia a tling tukmi hi Bawipa bia menmen a si i sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nangmah na tel tikah cun Pathian bia a si bantukin na chimmi kan chimmi bia lila hi Bawipa thlaw rak kan chuahpiak ṭhan law a ngaitu vialte caah hin Bawipa na bia a nungmi thlaici ṭha rak siter law hika hin a ṭhumi hna si hna seh, online ngaitu si hna seh, hi na bia nih hin kan nunnak ah Bawipa sullam a ngeihter i Bawipa kan i nunpi khawhmi Bawipa rak siter ko. Tuni kan thawngṭha chimnak Bawipa na kut na fa Jesuh min thla thian nung. Paul nih Galati hna ca a kuat tikah hin Jesuh Khrih a thih hnu kum tlawmpal ah hin si i a fawinak cun AD 48 hrawng a si men lai tiin rak ruah. A tlawmpal te a background, a context van zoh ahcun kain Khrihfabu Paul nih a dirh cangmi kha rak um i asinain ka hin Jew pawl a simi zumtu nih khan Khrih Khrih thawngṭha si lomi thawngṭha dang kha an rak chimh hna. A fawinak cun ka hin Mosaic law kan ti i cuarpar tan te hna kha nan tuah lo ahcun Khrihfa nun hi an Khrihfa nan si taktak lo tian rak cawnpiak hna. Paul nih ca kuat tik hna hin kha zumhnak in zumhnak in thiamcoter kan si i cu lawng si loin tuahsernak in khamh kan si lo i chunglei thlennak tu hin tuahsernak a langhter ti hi ca rak kuat hna. Fawinak cun cu cakuat cu nang le kei nih zoh ding kan si i a fawinak cun ka hin gospel dang um lo i khamhnak hi zumhnak lawng si i Khrihfa nun theitlai timi le cun Khrihfa nun hi zeidah si tiah kan cu a donghnak cem lei ah kan zohmi si i Khrihfa nun theitlai, spiritual fruit kan timi kha caang nganak um i caang ruknak hi tu kan kalnak a si ti kha chim ka van duh i ka hin caan nan ngeih zongah rak rel ve te u law a caang ruknak tu in kan thok hna lai. Pakhatnak ah a timi cu a caang tete in kan zoh hna lai. Caang khatnak a timi cu ka u le ka nau hna, pakhat khat nih sualnak an tuah tikah ti na thok. Brothers and sisters, if anyone is caught in a sin ti kha a van thok i a fawinak cun sualnak ah hin kan tlu kho dah aw ti hi a van langhternak si. Zumtu tampi nih hin sual tluk kho lo ding phun kan i ruah tawn. Hi tikah kan Paul nih a langhtermi cu kha ka u le ka nau pakhat hi sual a tluk tikah a ti cun nang le kei zong hi kan tlu kho ve ko tinak a langhter. 2011 ah khamhnak ka rak ka co ka te hin sual kho lo ding ma ka rak i rel. Hi hi ti bu te thianghlim tak i van kai ding ka rak i rel i a sualmi ka hmun ah a rak ka neng tuk hna. Asinain kum sau deuh vun kal ahcun a sualmi nak kan nun lila kha a rawk ding ka hmuh. A fawinak cun kanmah zong hi ṭha peng kho kan rak si lo i Bawipa pehtlaihnak nun ngeih lo cu kan tlu kho ko tinak ka van chim duhnak si. Hi tikah min ralrinnak nun a biapinak kong te kha chim ka van duh i sihmanhsehlaw Bawipa nih sual tluk dingah a rak kan ser lo i thawh ṭhan dingah a fawinak cun ka hin sual nak na tluk tikah cun tlu zungzal ding khi rak si lo i thawh ṭhan ding khin a kan ser piak. Nang zong hi tu lio i sualnak ah na tluk sual a si cun next na sin ra dingmi cu thawh hi si ko ti kha chim kan duh hna. Zumtu nih cun kan tho hrimhrim lai ti kha kan chim duh fawn hna. A zungzal i sualnak kan tluk si cun zei kan ti lai, kan zumhnak i check ṭhan hrimhrim hau timi a kan cawnpiak. A fawinak cun kanmah duhning kan nunning peng a si ah khan cun kan zumhnak le kan Pathian nih kan biaknak kha aa kalh timi kha a kan cawnpiak. Curuangah cun tluk zungzal si loin sual ngaihchihnak nun hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si ti kha a kan cawnpiak i ka hin kan PowerPoint a van ngah deuh maw? Next, next, please. Aw kha te kha si selaw. A kan van ruat hnik lai i pakhatnak ah hin person A um, pakhat ah person B um. A fawinak ah cun Samuel ah aa timi cu hi pa hi cu a man after God own heart, Bawipa nih a duhmi lungthin a pu timi te he um. Le tikah ho deuh dah si hnga ti nan ruat nan theih cang ko la nain pakhatnak hi Bawipa nawl a ngai lo, Bawipa nawl ngai lomi cu kan hei tam ning hi mu. A fawinak cun pahnihnak ah cun zeitluk in dah ai uah, zeidah a lungkhon, ka nunnak ka zong keimah ka si hnga maw ka ti. A pathumnak ah cun Pathian bia si loin a lenglei in khi hmailei thil si ding kong a hlat. Thil tampi kan nunnak zoh si law hihi kanmah kan si ve ko lo maw ti zong hi zoh awk ṭha ngai. Thiam kut zoh thiam sin kan kal lo zong ah khin a lenglei Pathian bia lenglei thil sining hi kan kawl hlan tawn. Hi zong kanmah kan si khomi kan si ko. Pahnihnak ah cun ka lei ummi hi mi nupi a ihpi, mi bak a thah rih hna, a power kha abuse a tuah fawinak cun a tlaihhrem ti cu a si lo nain nu kha amah siangpahrang a sinak in khan zei kan ti lai, a ihpi khawh. Cun siangpahrang a sinak nih khan a va kha a thah ṭhan timi nan hmuh khawh. Hi tuanbia pahnih cu nan theih men lai. Mi a thei lomi nih kut thlir u law Pathian lungput a ngeimi hi A maw si hnga ti nan ruah, B a si hnga ti nan ruah ti hal hna ning law tampi nih cun ah Pathian lungput mi deuh cu A a si lai ti nan kut nan thlir men lai. Kan si cio ko lai, a tuanbia thei hlah usih law. Sihmanhsehlaw kan hmuh khawhmi cu B tu kha Pathian lungput a ngeimi si ti Bible ca kan cawnpiak. Cucu Saul le David khan si. Sual cio veve ko zongah sual ngaihchihnak nun an ngeihnak te kan chim duh hna. Curuangah zumtu kan nunnak ah cun kan tluk caan um lai nain zum lotu he kan i dannak cu sual ngaihchihnak nun te ai tel timi kha chim kan chim kan duhmi hna si. Hi tikah tluk kan timi, sual ah kan pil kan timi hi Laimi nih cun pahnih lawng kan theih. Zudin le biakinn chuah lo lawng si. Khak a si nemam lo ti kan chim duh hna. Sual kan timi cu Bawipa he a kan hlattertu thil paoh hi sual an si. Curuangah cun nang zong hi tuni ah hin sualnak na tlu cuahmah kho men ti kan chim duh hna. Zumtu kan si i thintawi tukmi, ngaihthiamnak ngei lo, hei puar tuk, te Bible ca le thlacam lo te um rih ko seh. Mi kong ceih ṭhawn tuk, dawtnak hrim ngeih lo, kha vialte kha sual tluk kan ti mi a si. Zudin mi lawng hi sual an si lo i biakinn chuak lo mi lawng sual community ai tel lo mi lawng chuak an si lo i kha vialte zong kha sual lakah hin kan i tel. Cu lakah cun na tlu hi tuni kan chim duh hna. Cu tikah hi thawngṭha hi nangmah ca bak ah na ngeih lai. Na pawngkam biakinn chuak lo mi ca ngai hlah. Zu ding mi ca ngai hlah. Nang na tluknak te kha zoh law khoika dah pumh ka hau, khoika dah nunrem a hau tinak te kha nangmah zong zoh ve ti kha chim ka van duh. A van i peh rihmi cu you who live by the Spirit should restore the oppressor gently ti a thlarau deuh pawl nih khan lam ding ah na chiah ṭhan awk a si, cuti na tuah tikah nemnak tein na tuah lai a ti. Thlarau mi kan timi hi zeidah a si hnga ti nan ruah cio. Lai Bible can a leh ning hi tlawmpal te a van i dang. A thlarau deuh timi khi zei kan ti lai, khi a piangthar deuh ti khi va lo ngai hnga. Asinain Mirang nih an leh ning hin cun a puitling tinak khi si deuh ti um kho lo, puitling ti khi um kho, maturity kan timi khi mu. Curuangah cun ani piangthar deuh, ani piangthar lo deuh ti khi si lo khin ani cu a puitling, ani cu a kain campi a kar hlang cangmi si tinak kha a chim duhnak si. Hi tikah nang zong hi puitling dirhmun ah na van dir ve i cucu zei hi dah na rian a si ve cang timi a kan cawlpiak a kan cawnpiak colh. A timi cu a tlumi hna sinah khan nang cu ka hin sualnak lei ngaihchihnak dingah a kirpitu ding na si ti kha a kan cawnpiak. Zumtu kan si hnu hin kanmah cawng ca lawngah nun a si lo i midang caah nun a si ti hi fiang te hin a kan cawnpiak. Kannih tampi kan zumhmi a thlarau deuh kan ti cu kut thlir paoh hi rak si. Silole thlacam i hallelujah amen kan van ti silole khateng kha nan palh kan rak si lo hi mu. Thlarau deuh mit kan zohmi pawl kha khatin kan rak ruahmi si. Sihmanhsehlaw hi kan thlarau a timi cu Galati a ngan panga khan a theitlaimi kha dawtnak, zawnruahnak pawl thlarau a timi cu si. Khana theitlai pawl nih khan zeidah an tuah lai ti cun a tlu cuahmahmi kha an char hna lai i an bawmh hna lai ti kha a kan cawnpiakmi si. Cu ruangah 2025 hi kan dirhmun ahcun ka hin zumtu kan si kan ti cang ahcun a tlu cuahmahmi kha nang le kei nih teh zeitindah kan bawmhchanh ve hna lai ti kan ruahnak kum kha a si lai ti kha a thar in chim ka van duh. Pastor John Miller nih a chimmi a khen tuk a timi cu Mirang caan ka van ṭial i ka van rel ti lai lo lai holh in ka van leh ko lai i Khrihfa hi te ralkap bantuk kan si i asinain ai khawngmi kan ralkap lila kha kan kah ṭhan hna te. Nan i fiang maw dak cucu? Zumtu kan i cio nain kan pawngkam a tlumi kha bawm loin kan kah ṭhan hna te. Bia in siseh, an kong ceihnak in siseh, te midang kanmah nih komh duh lonak in siseh, ka kha kah ṭhan a ti nak si. Kan pawngkam a tlu cuahmahmi kan bawmh lomi hi kan pawngkam kan kah hna, kan zumtu dang kan hawi kan kah hna si timi a kan cawnpiakmi cu si. Cucu kanmah Khrihfabu zong kan si khomi kan si. Kan pawngkam hi tluk i bawmh awk um lio ah zei bantuk dirhmun ah kan dir ve? An kong lawng maw kan ceih? Sizole an tuahsernak lawng maw kan ceih? Silole zei kan ti lai, komh hna kan tel hna kan duh tawn hna lo. Khakha ka hin Bawipa nih a rak kan duh piakmi kha si lo. Bawipa nih a kan duhmi cu restore a ti. Cucu restore a bia hi Greek kan lak ahcun ruh a kiakmi peh ṭhan hi si an ti. Cu bia bantuk cu si. An dirhmun te khan chiah kalpi ṭhan kha kan rian a si ti kha a kan cawnpiak. Cu ruangah ruh a kiakmi cu ah duh paoh in dawh a ngah lo i ṭha tein zei kan ti lai zohkhenh haunak hi a langhter duhnak si. Kan hnu zarh nai te kha ruah lo phing ka ban ka kai cang hoi ṭhan i cang tuk tak he kai ziak ngai cang i tu le hrawng he ka duh lo buin siama Lydia bak nih ka khan ka hmeh ṭhan i ka hrawng a van tongh bak ah hin ka ṭah lo lawng a si le a foinak a fah ning hi mu hmet deuh selaw ka duh lo ka ti lai a dam lo mi a dam kai ti ter hnga. Cu bantuk dirhmun a dir cangmi hna kan bawmhmi hna cu si ti ka philh hna lo sih. A timi cu ka hin nemnak tein va lem hna u ti. Cadang ahcun ralring tein a ti. Laimi nih kan uar cemmi Bible ca ai keh lo cemmi cu ka hin i hrocer le ninghngal bak hi si. Ai hrocer le ninghngal mi paoh kan uar hna le khan i khan nun a thlen ah kan rak rel cu. Bible caah i hrocer lo i ning va ninghngal ti pakhat mah ai tel lo. Ai tel timi cu ralring le dawtnak te le nemnak tein a ti zungzal. Kha ka ti tikah khan kan chim hna lai lo kan si lo biatak cu kan chimh hna lai. Sihmanhsehlaw hrocernak nih mi thleng hna lo biatak nih a thlen hna timi kha kan zumh hrimhrim hau. Hi tikah cun nang zong hi kan pawngkam a ruh a kiak bantuk i a rawkmi kha zeitindah na bawmh ve la ti cun ralring tein kan bawmh hna lai. A bik in Pathian biang kan bawmh hna lai ti ka chim ka van duh. A caan ahcun Laimi kan i ziakmi ka theihthiam tlawmpal te van ṭhih pheih hna kha a van hau tawnnak um. Sihmanhsehlaw ṭhih pheih nih nunnak thleng hna la lo i biatak nih nunnak a thlen hna lai. Hi tikah ṭhih pheihnak ah a hnu le biatak um lo ahcun pakpalawng lawng seh. An ṭih lo tik poah ah nun ṭhing an kir ṭhan ko lai. Pathian bia cu an nun tikah cun thlaici um lai i khan an ṭha beh ko lai ti kha chim ka van duhmi cu si. Le hi tikah nang le kei i kan rian a sunglawi cemmi pakhat cu midang caah nun hrawmh hi si bantukin thlarau mi ka si nai ti ko ahcun biakinn phak hi thlacam lawng a rak si hrimhrim lo. Zumtu dang he i hawikomh lawng zong a rak si hrimhrim lo. a tlu cuahmahmi bawmh hi a si ee timi kha tuni ah kan chim duh hna. Nang le kei zong cu cu dirhmun ah tuni kan dir ve i Bawipa nih a kan umpi lai i a tlu cuahmah i bawmh khawhnak ding ah tuni zong ah hmailei kan kal chin lengmang lai timi kha chim ka van duh. A van i pehmi belte cu asinain but watch yourself or you may also be tempted a ti i Mirang holh cun be careful, sorry, NLT nih cun be careful, do not fall in the same temptation a ti. Mi kan bawmh hna kan ti tikah kan chim cang kha kan chim cangmi hna kha kan van peh ṭhan lai i pastor pa pakhat nih zuri pawl bawmh a duh tuk hna i bar ministry a thawk i a fawinak cu hi pa hi zu ka dinpi lai i ka lem ka lem lai, a donghnak thawngṭha ka chim te lai ti ai tim. Zu cu a van dinpi te tak i amah tu kha an lem an lem i amah tu kha zu tama ai cang ti kan chim cang na. Kha bantuk kha si. Sualnak hi vai hrawm u a kan ti bal lo. Jesuh Khrih nih misual sinah a kal ti phun i sualnak ah na kal phun ahcun khakha Bawipa na kan timh mi si lo. Ralring tein va kal u kan ti. A fawinak cun an sualnak a si ko mi kha hrawm ding Bawipa na kan ti bal lo. Nain an umnak hi fuh tu cu a kan fial. Hi tikah a remnak kanmah kan tluk lonak ding, anmah a remnak ding phone kha kan kawl haunak te kha ralring tein kan umnak te kha kain a kan cawnpiak mi si ti kha chim ka van duh. Caang hnihnak kan kal hna lai. Caang hnihnak a van temi cu carries each other's burden. In this way you will fulfill the law of Christ. Pakhat le pakhat thilrit kha i chawng u law cuticun Khrih nawlbia kha zulh kha si ti. Vawlei i kan rak herh cemmi hi thilrit rak i chawnpiak hi si. Nun hi a rit tuk hringhran ti kan chim duh hna. Kanmah le si tawk cio in ngakchia te khi bawi thawng te ṭhi thiang nih khin anmah le an khing an cawi ciomi retheihnak an ngei cio ti chim kan duh hna. Curuangah cun vawlei i kan herh cemmi hi tangka rumnak chawva rak si lo i thilrit rak i chawnpiak si timi hi kan a kan cawnpiak. A fawinak cun CDC nih research an tuah i zakhat ah zakhat a si le si kai fiang lo i sihmanhsehlaw vawlei cungah hin depress ka ti ko la tete zawtnak lungzawtnak a ngeimi hi an tam tuk cang i kum khat ah hin 85 million minung hi si an pek cang hna an ti. US chung lawng ah mu khi lung zawt lonak si an pek hna ti. A fawinak cun a bawmtu dingah therapist kan timi pawl, cun pastor counseling kan timi pawl khi rian hi half a million hrawng US ah hin an tuan ti an chim, an kan chim. Cu CDC nih an chim rihmi cu kum khat ah hin minung thong 40 thong kua hi mah le mah nunnak an i la. 11 minute poh hin minung pakhat an thi i cu lawng si loin kum khat ah hin 13.2 million nih hin nunnak lak ruahnak an ngei zungzal e ti. Kan nunnak hi a rak rit tuk, a khing rak rit tuk. Kan Khrihfabu zong a si ko lai, a khing rak rit tuk. Hi tikah bawmh hi kan hau hrimhrim timi chim kan duh hna. Bawmh haunak dirhmun lawng te kan dir. Hi tikah hi nih an chambau lei ka duhnak si lo. Vulei kan nunnak hi rit tuk i cu bantuk a ritmi ah cung nang le kei zong hi bawmchantu dingah Bawipa nih a kan chiah ve ti kan chim duh hna. Kan pawngkam an tlu cuahmah, kan pawngkam an rethei cuahmah, cu lak lio ahcun zumtu nih um sawsawh kha a rak si kho bak lo. Zeitindah kan bawmhchanh hna lai timi kha nang lei nih kan ruah. Zeirong ti cun ka hin Matthew a ngan pahnih, a ngan 22 a hme 39 timi cu na innpa kha nangmah bantukin vai daw ve timi hi a kan cawnpiakmi cu rak si. Hi tikah retheimi hi tluk ah hin kan Khrihfabu zongah tampi an i tel lai ti zumhnak ngei. CBCUSA ah kan rak kal i a hlan pah cang kum nga kum ruk hrawng ai duh lio ah khan group tete in minung group 40 kan rak um. A fawinak cun group khat ah minung 10 400 an sinak si ko cu mu. An group cio ah khan upa pawl kan i tong ṭhan hna i kan group ah hin e minung pakhat tel cu depression a ngah cangmi an rak um silole bantuk tuk i an chungkhar tongmi an um e an ti. A fawinak cun minung 100 ah 10 nih hin an ngei ti tluk tiang khi si kan Laimi zong ah. Kan Laimi nih kan ton cuahmah mi bak si ko hi. Ka u hi holh a let tawn i therapist a tuah tawnmi paoh hi nu deuh an si. A fawinak cun Laimi paoh hi nu deuh hi lungzawtnak deuh ah an tlu i pa paoh hi zutama kan i chuah. Khakha kan i zohkhenh ning rak si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih zumtu nih cun zohkhenh ning kha kan thlen cang a hau i Rethei mi hna kha kan fuh cang hna, rethei mi hna kha bawmh an hau hrimhrim. Khrihfabu kan dirnak chan zong cu hi a si ti kan chim duh hna. Kan pawngkam hi komh an hau tuk hi, kan pawngkam hi chanh an hau tuk hi ti kan chim duh hna. Nangmah lila zong hi na dirhmun kan in thei lo. Sihmanhsehlaw kan dihlak tein a derthawmmi lawngte kan si tikah hin pakhat le pakhat kan retheihnak i hrawm dingin Bawipa nih hin a kan timhpiakmi a si ti kha chim ka van duh. Hi tikah nangmah lawng um ding Bawipa nih an ser lo i nan chungkhar nanmah lawng rethei ding an ser hna lo i kan thilrit i hrawm ding a kan ser. Pastor te zong kan um, hruaitu zong kan um, khakha i fuhnak kong te kha tlawmpal ah kan van i ruah rih hna lai i a cang thumnak ah a timi cu If you think you are too important to help someone, you are only fooling yourself. You are not the important. Ahohmanh nih zeihmanh si siset ṭung lo in siset ṭung lo in pa ka si ve tiin aa ruah ahcun amah le amah kha ai hlen a si a ti. Mi vialte hi bawmh kan hau timi hi pakhatnak kan pom hrimhrim hau. Lungkhon hi Bawipa nih a kan duhpiak lomi bak si. Caan tampi cu kan nunnak a rawh hnu lawng ah hin mi bawmh hi kan duh tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan timi cu kan nunnak a rawh hlan ah hin bawmh hal hi a kan duhpiakmi si. Curuangah cun hak tuk um hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Pasal ti i seh thluahmah le mi theih lo i tuah cuahmah hi a kan duhpiakmi si lo. A kan duhpiakmi cu kan pawngkam sinah sualnak i phuan, kan pawngkam sinah retheihnak i chimh, thlacam ṭi hi a rak kan duhpiakmi si ti kha chim ka duh. Cu lawng si loin kha bantuk a tlumi kha zeitik hmanh ah va nek hrimhrim hna hlah. Nangmah zong kha dirhmun ah na dir bal kha va i philh hlah ti kha chim kan duh. Nangmah zong kha sual na rak tluk bal ve kha philh bak hlah. Ka hin Oscar Wilde nih timi cu every saint was once a sinner ti. Misual miṭha kan timi zong khi hla lio cu misual an rak si bal dih ee ti. A fawinak cun ho paoh hi nun thlen khawh kan si ee timi hi a cawn a kan cawnpiak. Hi tikah nangmah zong nih hin mi bawmh duhnak thinlung hi va ngei law timi hi pahnihnak ah chim ka van duh. Laimi hi harnak kan ron ton lio ahcun mi bawmh hi kan rak duh ngai. Malaysia na rak kal lio ah siseh mi zeitluk in dah an rak in bawmh, mi zeitluk na bawmh ve hna. US ah kan van phan i kum hra kum 20 ah kan van um i bawmhnak dirhmun kan dir zongah kan hrial cang. Kanmah zong nih mi bawmh hi kan duh ti lo. Kanmah zong ah bawmh hau ah kan i ruat ti lo. Khati khan kan thinlung a hahter a donghnak ahcun kanmah zong kan zaw, kan pawngkam zong rak zaw. Na ṭhawng lo hi ti dah kan chim dah tuni na hin chungkhar herh lo bantuk in i umter hlah. Hawikom herh lo bantuk in umter hlah. Kan herh tuk hi ti kan chim duh hna. Mino hna zong kan khaan i kan um riangmang i kan ṭha te lai timi ruat hlah u. Chungkhar nu le pa hawikom kan herh hi. Kan nunnak hi rit tuk hi ti kan chim duh hna. US nih a chim a tuah pengmi cu individualism si cucu a fawinak cun nangmah lawng in na si kho ko, pasal na si timi kha a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih Pathian nih a kan sernak ah hin kanmah lawng um ding in a kan ser lo. Adam ca Eve a ser, sermi thil vialte nungṭi ding in a ser. Nangmah lawng in na ṭhawng lo hi, na pawngkam na herh hi, na herh ti na theih hnu cun zei kan ti lai, mi bawmh zong na duh lai i biakinn zong kan chuak deuh lai. Cu lawng si loin ka hin Bawipa nih a kan timhpiakmi lam zong hi kan zul deuh lai timi hi chim ka van duh. Cu ruangah thil thuh si loin kan tluknak, kan palhnak, kan sualnak hi kan pawngkam he i hrawm hi a kan fial hrimmi si ti ka chim ka van duh. Atu chan mino pawl cu zei kan ti lai, an thilrit an ngeih tikah hin an rak ra i an kan chawnh i zei kan khi kan sin an phuan tawn. Laimi kan nu le kan pa cu tampi kan i ziak lo kho men. Kanmah te nih i thuh i kanmah te nih mi an thei la lo i kan ṭha te ko lai timi hi kan lungput a rak si tawn. Sihmanhsehlaw kha lungput nih kan fale hi tampi a rak hrawh hna. Ningzahpi ding thil zeihmanh um lo kan tluk tikah. Cun kan chambau tikah hin zei kan ti lai, bawmh kan haunak hi ṭih ding zong zeihmanh um lo. Bawipa nih a kan fialmi si khat le khat i bawmhmi, khat le kan sualnak, kan retheihnak i phuan i kan retheihnak i putṭi hi a kan fialmi si tikah hin nang zong kha na lung i ṭhumh i a ṭhatnak lei fuh kha Bawipa nih a kan fialmi si timi kha chimchap ka van duh. Caang linak ah van timi cu Each one should test their own actions. Then they can take pride in themselves alone without comparing themselves with someone else, for each one should carry their own load. Ati. Hi tikah thil ṭha kan tuah tikah hin midang he kan nu kan nunnak he tah ding um hrimhrim lo. Ah, anni cu chung cu an ṭha deuh, anni chung cu hi deuh an si ti ma Bawipa nih a kan tuah piak si lo. Na um ning te kha Bawipa nih a ṭha cem dinhmun an dirtermi a si timi kha chim ka van duh. Na nunnak he midang he na compare paoh cun lungnuamhnak um kho lo. Ah, anni chung cu an thlarau tuk deuh, anni chung cu an ṭha tuk deuh ti si lo khan Bawipa nih an chiahnak te i zumh awk tlak te na nun i Bawipa nih an timhmi te lam na zulh ah hin nai nuam cem lai ti kha chim kan duh hna. Hi tikah midang nun zoh i a ṭha deuh cawn cu a ṭha. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an timhpiakmi lam te um ko i cucu nangmah zoh zungzal. Cun a kan timhpiakmi hi mi nunnak he kan nunnak ta i si bal lo. Thil ṭha kan tuah zongah, thil ṭha lo kan tuah zongah Bible ca he ta i kan fialmi rak si. Cun nan Khrih nan nunnak he zoh u law Bible ca ai keh maw keih lo. Cu lawng silon chungkhar nih hruainak ah Bible ca nih zeidah a kan ti timi a kan fial duhmi si. Hi tik lawngah kan tahnak fung kha a hmaan dingmi rak si. Mi mit kan i tah i mi cawlcanghnak kan i tah ahcun ka hin zeitik hmanh ah kan lung ai lawm la zong kan tahfung kan palh cang tikah khan Bible ca cu kan tahfung a si ahcun ai palh khomi si lo ee timi kha chim ka van duh i ka hin kan tuah ning tein kan co ko lai. Midang a cuahmi nih khan na cungah tlung la lo i nangmah na ṭuan ning te khan na hmuh ko lai timi hi ka hin caang linak ah kan cawnpiakmi cu si. Caang nganak caang ruknak kan van peh rih lai i Caang ruknak ah hin ruah lo piin a van i peh i a foinak cun pastor te le hruaitu kong hi a van chiah ve ting kaa lawm tuk hringhran a timi cu Khrihfabu phung cawnpiaktu a simi pa nih khan thil ṭha a hmuhmi vialte cu a saya kha a hrawmh awk a si ti Mirang holh cun. Nevertheless, the one who received instruction in the word should share all the good things with the instructor ti. Hi tikah Laimi tampi nih kan uarmi cu pastor te nak an thil theih timi khi a si. Bible study kan tuah zongah te ah kan sia te nak an thil theih timi kan rak uar tuk tawn. Asinain ka hin a kan cawnpiakmi cu pastor te hi bawmh kan hau timi a langhter. Chanh haumi dirhmun ah kan dir ve kanmah zong hi. Kanmah zong hi kan retheih nak tampi um ve timi a kan cawnpiak. Tikah thil ṭha ti na hngalhmi cu na kan chimh awk a si timi kha tuni ah a thar in chim ka van duh. Ka mino upa ka uar tuknak hna cu thil pakhat ka tuah ahhin ka rengh ve hna i ka sik ve hna i annih cu kum khat ve khat lawng sinak caan an ka ngei i khi tik khan an ka sik ve. Khi tikah khin kan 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 rem ṭhan i an fawinak thil ṭha ti an hngalhmi kha an ka hrawmh ṭhan ve. Hi tikah dawtnak nih cun thil ṭha nan hngalhmi kha hrawmh ve si ṭhan. Cawnpiak ka ti lo i to hrawmh ka ti aw. Le hi tikah nanmah zong nih hin kan pastor te ca hin ṭhathnemnak nan ngei hrimhrim ko timi kha chim ka van duh. Hi caang te a van telhmi cu ṭhattuknak cu pastor pawl hi minung menmen kan si ve ko timi hi ka van chim duh. Le a caan tampi cu a hak tuk bantuk i thinhang kho lo phun khi na kan rel cu te na kan si a thli te kan thinhang ziar ve cu he si lo ka va duh na lungsau ngan ahcun a thli te thinhang kho ve mi si kan thei cio lo te cu a ba kho mi kan rak si cu cun cun a rethei ko mi kan si, dawt a herh mi zong komh hau mi zong a si. Pastor ka tuan ni hawi ka ngei lo tuk e, tu he komh deuh ka hau ti kan chim duh hna. Kan nu ka best friend si cang, rian a tuan ahcun ka lo bak la tu he ruangah kan mah zong hi hawi ngeih hau mi kan si. Pastor te zong hi a ṭhawng tuk mi kan si lo. Kan dirhmun ah khat dih kan ti nak si. Kan retheihnak i chawn kan hau cio. Hi tikah kan voikhat cu kan usui nih khan a van phan i a keih ngai um lo le ka chim la ka ti pah nan zeitluk in dah pastor zong hi kan derthawm ti ka van chim lai i kan usui nih voikhat ka kan vahpi i keimah le Sia Kio Kio motor mang a thiam lo a cit kan thiam lo deuh si rua le kan phak bak ai cun kan hei ri tuk ning he Sia Kio Kio khi tluk tlang bak khi mi zohkhenh ding kan va kal ah amah tu an zohkhenh le zei lo zei si cu tamphaya te kha mi inn ah a hmuam thluahmah ko le pastor zong hi motor zong kan ri kho ve cun a derthawm mi kan si ve, thlacam piak kan herh timi ka chim ka van duh. Hika hin thil ṭha kan timi cu nan pastor te bawmh timi cu thlacam piak bak hi rak si. Curuangah dawtnak nan kan langhternak zong thlacam piak a si timi kha chim ka van duh i kanmah zong fellowship haumi kan si ve timi kha chim ka van duh. Kan van pe rih lai i tikah a timi cu Khrihfa kan nunnak ah hin a biapi tukmi cu Bawipa nih a kan umpi zungzal ruangah hin kan nunnak kha i ralrin haunak te hi a kan cawnpiak zungzal. Hi tikah timi cu nanmah le nangmah hi hleng hlah u, ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo ee an ti. God is omnipresent and God is omniscient ti kha chim ka van duh. Kannih cu Pathian hi biakinn chung lawngah upat kan duh i biakinn chung lawngah zei kan ti lai tlaihchan kan duh i thangṭhat kan duh. A leng kan nunnak hi ai sai lo bantuk kan langhter. Hi tikah kan pawngkam nih kan nunnak an zoh tikah cun zeitin retheih cu chim hlah kan kanmah rila nih retheih kan pek ṭhan hna. Biakinn leng kan nunnak le a chung kan umnak ai dang kho lo ti kan chim duh hna. Joseph kha mi sinah um lo nain kahin Potiphar nupi he lawng an um lio ah khan Pathian a um ti a hngalh ruangah sualnak kha a tuah ngam lo. Kannih cu pastor te dawh kan ṭih deuh hna cu. Upa dawh kan ṭih deuh hna cu. Pathian nih a kan hmuhmi khi zeihmanh a kan rel tawn lo cu. Zumtu kan nunning zeitluk in dah a va deu mu. Nain kahin zumtu hna cu te kahin mi ca ṭhathnemnak nung kan ngeih ding cun mi hmuh lo karlak ah Pathian na hleng kho lo hi Pathian ca va nung tiah kan cawnpiak ahhin. Cucu cu na tuahnak nih cun thei an tlaiter la timi a kan cawnpiak. Na nunnak ah thei tlaimi hi thei tlai ding hi Bawipa nih a kan fialmi bak si i cu zeidah a si ti cun vulei lei na tu poah ahcun a donghnak na tuh ding na zun dingmi cu vulei thil si ko lai, thihnak a si ko lai ti. Cu lawng si loin thlarau lei thil na tuh poah ahcun na zun dingmi cu thlarau lei thil si ko lai ti. Hinak lei a fiang dingmi cu biathli chim zong hau a fiang tung ka hngalh kei cu. Na duh ning paoh na nun ko ahcun na nun ning hi na duh lo ning si ko lai timi a kan cawnpiakmi si ko. Sihmanhsehlaw thlarau thil na tuh poah ahcun na zun dingmi thlarau theitlai ka si le cu tu theitlai nih cun midang kha a bawmh ṭhan ve hna lai i thei an tlai ve lai ti kha an cawnpiak duhnak si. Nangmah lila hruaitu cem dirhmun ding a piangthar nai timi nih vulei duh ning na zun peng ah si cun na pawngkam nih cun zei cun dah an ṭhat khawh ti lai timi a kan cawnpiak. Curuangah cun na biapi tuk curuang tu na tuahmi hi tuni na tuahmi hi hmai kum tampi ai thei te la ti kan cawn zungzal mi kha si. Curuangah cun tuni ah hin Pathian bia thukpi kan karlak kan kar hlan ah cun kan zun te dingmi cu thlarau ṭhannak kha rak si ko lai. Tampi khinak lei chim khi hau ti lo. Te cu bantuk zeidah a si ti cu kan chim pengmi si ko. Thlarau thlaici tu kan timi cu Bible carel, thlacam, biaknak i tel, fellowship. Hi hna pathum i thlaici tuh a ṭha cemmi si ko. Anak hlei hi an um lo ti ka chim kan duh hna. Curuangah cun nang le kei nih kan tuahmi kan zulhum te lai. Zumtu hi te Bawipa nih hin kan tuah ning dan a kan tat lo nain kan sual ning kan ing hrimhrim ti kan chim duh hna. A in ding tiang cu thih tiang cu kan ing ti lo nain na du po in tu hi ka zum cang ko ti law pum lo in um ziar hnek. Silole Bible carel um ziar hnek. Na nunnak ah hin problem a ra hrimhrim te lai kan chim duh hna. Na tuhmi na zul hrimhrim lai. Curuangah cun daithlan awk kan ṭha lo, thlaici a tuh zungzal ding kan si timi hi hi caang tein a kan cawnpiakmi si ti kha chim ka van duh. Ka hin caang kuanak ah timi cu cucaah ṭhatnak tuah kha ba hlah u sih, kan nol kan ngol lo ahcun thei a tlai, kan ngol lo ahcun a thei tlai kan zun caan kha a phan ve ko lai a ti. A foinak cun nikhat khat cu kan zunmi hi kan kan tuhmi hi thei a tlai hrim te lai tiah kan cawnpiak. Cun teh Bawipa nih a tuah khawh ti kan zumh hrimhrim ah cu lo cu khi zei kan ti lai, tuah khi har tuk cu. Bawi Thawng he ka tupa he tu hi thlaruk thla cam cang e. Pakhat a cammi pakhat te cu ka pi un fa ngeih khawh nak hnga ti si, nu te ngeih khawh nak hnga si ti si a zum taktak. Tu hi thlaruk cam cang kan lawi ah hin a pi un paw cu tong le fa um cang maw ti le cu tluk in amah tu hmai kan khap ti lo le tui lawi zong kan ngamh ti lo le a zumh ruangah khan zei kan ti lai, a tuah kha ai nuam tuk. Cun a pehzulh khawh peng rih. Thil ṭha Bawipa nih a tuah khawh ti kan zumh lo ahcun kan tuah khawh hrim lai ti kan chim duh hna. Curuangah nang nih pakhatnak na zumh ding cu hihi nikhat khat cu thei a tlai kho te lai ti zumhnak na ngeih bak hau. Ruangah cun nang le kei tuahsernak in a tlaimi si lo hi aw. Pathian bia a si ruangah a tlai lai hi. Curuangah cun Pathian bia kan tuhmi paoh cu nikhat khat cu an tlai hrim te lai ti hi kan chim duh hna. Pahnihnak ah cun thil ṭha tuah cu ngol lo ding si. Kan mino pakhat nih mino hna hi Laiholh thiam hna seh ti kan duh tuk i kan mino pakhat kha vakhat rawl kan ei ṭi i a voksa eimi kha a kik deuh cang i a ka timi cu ka voksa hi a khua sik tuk cang a ti cu. Voksa khua si cu aw ka ti. Nain kha kha ah tutuk Lai holh thiam lo cu tiin Mirang holh chawn peng si law ngol ning law amah ca Lai holh thiamnak ding lam um ti lo. Cu ruangah thil ṭha a si ka theih ruang khan Lai holh in ka chawnh peng ko hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun nang zong nih hin kan fale caah thil ṭha an timi na hngalhmi thil ṭha cu Pathian sinah kal kha si ko cu, Pathian nih a kan fialmi tuah kha si ko cu, ngol hrimhrim hlah, nikhat kha cu Bawipa nih thei a tlaiter te la ti kha chim kan duh hna. Thlacam na thok a si cun ngol bak hlah. Bible na rel cang cun ngol bak hlah. Satan nih cun ngol seh ti don duh tuk cu. Sihmanhsehlaw nang nih cun Bawipa nih thei a tlaiter te lai, i tlaih law nikhat khat cu an thlen te lai. Keimah kum 14 chung i zum lotu ka simi pastor dinhmun a ka thlengtu hi Pathian a si. Khrihfabu ngol lo in thla nan camnak le ka nu le ka pa ngol thla nan camnak Bawipa nih a kan leh. Ka chim ni khat khat cu thlaici a ṭhawngmi a nungmi si ruangah hin a nung hrimhrim lai ti ka chim ka duh. Cun Pathian nih hin a caan hmaan tein a thei tlaiter ti kan chim duh hna. Cucu God timing is the best timi hi zumtu nih cu kan zuh bak a hau. Kannih Laimi cu kan duh cemmi cu ṭuan sasai lo i hmuh kha kan duh cemmi cu silole a rannak in teinak hmuh ti kan ram kong zong ah hin a rannak in teinak kan ti i a hnu lei thil tampi rianṭuan kan huam lo. Cu bantuk zumtu kan nunnak zong cu si. Bawipa nih a kan timhpiakmi a caan hmaan te i a rat hi kan ca ṭha cem. Keimah he kum 20 le kum thum ah nupi ṭhit ka rak i tim cu tu en ṭhi ning law zeidah ka va lawh hnga ti ka ruat ngai. Pathian ṭha tuk le a caan hmaan tein kan nu a ka pek. Keimah duhning rak si selaw ka dirhmun hi phun dang pi va si hnga. Le hi tikah Bawipa nih cun kan ca i a hmaan cem caan a hngalh tikah hin cu te ko cu i tlaih ko. A tlai hrimhrim lo. Bawipa ca a tlai ti um lo cu. Minung nih a tlai an ti lai, na pawngkam nih a tlai an ti lai, na pawngkam nih tuah ti hlah, zeidah ai a ṭhahnem an in ti lai. Silo na nu, nan na vapa, na nupi zong an in ti men lai. Sihmanhsehlaw zum hlah. Thlaici nai tlaihmi Pathian bia si tikah hin nikhat khat cu a corh hrim te lai. Curuangah Bawipa nih teinak an pek hrim te hna lai. A caan hmaan tein a rian a ṭuanmi Pathian a si ti kha tuni ah chim kan duh hna. A donghnak lei te ah timi cu Therefore, cucaah a caan kan ngeih fatinte mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam zungzal u sih law zumhnak lei kan rualchan a simi cungah khan i zuam khun hna usih ti. Mirang holh cun therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believer. Cuti si ahcun nang le kei nih kan rian cu midang thilrit chaan a si bantukin thilrit kan chaan ding cu kanmah kha Bawipa he pehtlaihnak nun pakhatnak ah thil ṭha kan tuah hmasa hau ti kan chim duh hna. Bawipa pehtlaihnak nun kan ngeih nih hin midang thilrit a chawn hna ti kan chim duh hna. 2025 ah hin Bawipa nih hin timhtuahnak tampi kan bu hi thlen duhnak thil tampi a ngei. Tukum hi kan luatnak kum a si lai ti zumhnak zong tampi ka ngei. Sihmanhsehlaw zumtu nih kan ṭhut sawsawh cun zeimah ai thleng la lo hi. Kan ṭuan kum a si hi, kan tuah kum a si ti kan chim duh hna. A chambaumi kan i kawl kum si. Tukum zong ah pastor te zong thla kan cam i zei kan ti lai, derthawmmi kan um cun nan inn kan rak phan cang lai. Kan in leng hna lai. Kan pawngkam a tlumi um cun kan i kawl hna lai i zei kan ti lai, ah hika cu kan chambau te kan chim hna lai. Kanmah pastor lawng fuh lo upa nih kan in fuh hna lai. Cun nu zong nih nu upa zong nan nan fuh hna lai, mino zong kan i fuh hna lai. Kan pawngkam a tlu chuahmah mi a ritmi bawmh lo hi kan ca cun sual a si cem timi kan chim duh hna. Mission field ṭha ṭha kan ngeih zongah a dang i Pathian rian ṭha tampi kan ṭuan zongah kan unau a tlu cuahmah mi kan chiah ding cu Bawipa nih a kan duhpiak hrim la lo. Kan cu ca ve kum dang ahcun kan tuah lo ka duhnak si lo. Tu cu kan cu za ve cang ti ka ruah bak. Zumhnak zong tampi kan kar hlan cun ka ruah bak. Hi hnak pin lei i tithu kal kan timi cu kan pawngkam a tlu cuahmah mi bawmh hi a si timi kan chim duh hna. Cu ruangah cun 2025 cu kan dihlak ten Khrihfabu nih a tlu mi an sum si cun kan fuh hna lai. A tlu cuahmah mi si cun rak kan chimh. Nangmah lawng tuar ding he Bawipa nih a kan duhpiak mi si lo. Kan dihlak te thla kan camṭi hna lai i kan i bawm hna lai. Bawipa nih a kan duhpiak mi cu kan pawngkam retheimi i bawmh, thlarau i ṭhanṭi, hinak i nuammi zeihmanh um lo. Hi tikah cun tukum zong hi lungtho tein Bawipa nih a tuah hrim ti lai ti lungput te he kan ṭuan hna lai i kahin zumtu a simi hna thuk chinchin in Pathian sinah kar hlan hna seh. Kar hlan kan ti tikah hin a rian ṭuan ding tampi um i cu rian ṭuan ding ahcun kan dihlak tein kan i peih cio hna lai, kan dihlak tein kan i bawm cio hna lai i kan pawngkam a tlu cuahmahmi herhbaumi Bawipa sinah phakpi kan i zuam hna lai. Hi vialte hi Bawipa nih a tuah khawh mi si ko ti chim ka van duh i tukum zongah Bawipa kan i bochan lai i kum dongh lai a tete ṭha tampi kan ton lai ti zumhnak ka ngei. Kan chimmi ṭhami um cun a tharin Bawipa nih thluachuahnak kan pek pek ko seh.